tabo mui songui tongo obo wngkha muiya watui godok khainai tau ibono songui tongo songui monoi karimani pore bono butui kaisa manui o sakiui nai butui no tonoi mui no sinkhe godogui nai olo godok pai kepek wngkha khe butui rui nai dalui nai chasinai mai bai tak songui tongo naidi nog no olo godok mani phunukha no tabo tomui kutukha ibono khe kolnai kaisa butui rankha khe kari sinai kari godoknai kaisa tongoi som chainai kari sini te tabuk to hiye mui butui rok khlaikha gamalango tabuk to iro ibo khe godok sinai ibono tak haikhe pura godok painai ibo joto sebek painai iro rukha rujak alu muiya tak haikhe joto godok painai sebek painai tar pore butui rwi rwnai ibono wathui no hinkhe to asuk mofona nangya wandal hai ongya bwla wandal hinkhe to kaham khe mofon yang khe khao ma monthik rwo tamo wandal no hinkhe muiya wathui no hinkhe monthik rwya phano nango ibo khe khaya bwla tak haikhe joto godok painai tongde moso kuthui rwnai kepek gani sinai ya doi moso kuthang bo paithakha hinkhe moso kuthui no rwi rwkha taini bagui moso kuthui hinkhe to doi kepek ya godok phano kepek gani sinai ya moso kuthui haphano ma kepek nai godok phano kepek rwna moso kuthang paithakha hinkhe tabuk khe godok paikha tabuk butui rwi rwnai pura rok khlaikhai rwi rwswnai tei khlainai pura tak butui pura rok khlaikhai rwi rwkha tabo ibono tabuk khe godok painai mai khurui naikha tak khe mai chasinai o mui mungsano godok haibano ang thokjagau godok bai mai chamano hinkhe chungno wngkha video.